Oke. Hey Jasim, beliin gue rokok ge sana. Gue pengen ngerokok nih. Saya nggak punya duit, Bang. Kayak bener lu jadi orang. Ya udah, ya udah. Mana sini duit lu, Bang? Ya elah, makanya gue suruh lu. Gue minta ke lu, lu yang beli. Ngapain minta ke gue lagi kan? Terus gimana dong, Bang? Gua nggak punya duit, Bang. Lu tau sendiri, gua nganggur, Bang. Ya udah guys, sana lu malak nih. Gimana caranya dapet duit lah? Jam berapa ini, Bang? Sih, jam segini kan udah pada tidur, ada orang nggak? Ya lu keluar gitu, malaknya di mana di mana. Serah lu dah, yang penting gue tungguin di sini nih ya. Lu bawa rokok aja. Udah, sana, Ya, Bang, ya, Bang. Sana. Ya lah si Jasim. Duit kagak punya, rokok kagak punya. Gila bener dah orang. Gue suruh malak, dapet enggak ya orang? Suhe bener si Gendon. Malam-malam gini suruh malak di mana coba? Beneran kentut, Gendon brengsek. Mana nggak ada orang lagi. Pas banget gua hari ini yakin. Aduh, kok ada yang lihat-lihat dong? Kata orang lagi pusing lu. Aduh. Bang, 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 bang. Lama bener lagi Jasim. Mana ini orang? Gila. Suruh malak. Dapet rokok aja susah banget. Sini lu, sini, sini, sini. Ada apa, Bang? Punya duit kah lu? Saya nggak punya uang, Bang. Goceng. Nggak punya, Bang. So nggak punya. Iya, Coba gua ngeliat dulu. Nggak ada, Bang. Coba. Coba gua ada dulu. Aduh, aduh, aduh. Alah, kere lu. Ya, Bang, saya nggak punya duit, Bang. Pokoknya lu cariin gua duit. Goceng, gua tunggu di sini pokoknya. Iya, Bang. Aduh, sana berangkat, berangkat, berangkat. Om. Lu Tong. Ada apa lu Tong? Om, bagi duit dong, Om. Emang lu nggak dikasih duit sama bapak lu? Ayo dong, Om. 5.000 aja, Om. Lu nggak dikasih uang sama bapak lu? Enggak, Om. Udah nih, sana, sana. Makasih, Om. Ya. Ini anak suwe bener lagi. Gak tau gua ditungguin si Gendon apa. Nah, tuh anaknya tuh. Ini sini lo. Ini, Bang, ini, Bang. Nah, gitu dong. Goceng. Pinter juga lo. Anak siapa sih lo? Pinter lo. Di sana-sana pergi lo, pergi. Ya elah tuh bocah. Kasihan bener. Nggak dikasih uang sama bapaknya. Gila. Bang. Datang juga lo akhirnya. Iya, Bang, gua nyari banyak orang, untung aja ada. Mana duitnya? Ntar, ntar, ntar. Goceng. Nggak sia-sia juga gua punya anak buah. Iya dong, Bang. Bagus, bagus. Sekarang lu beli rokok guys sana, beli rokok. Gua lagi. Kan gua nyuruh lu beli rokok. Dah, lu beli rokok sana. Lah, gua abis nyari Yang pegang ini uang. siapa? Yang Iya, pegang Bang, ini siapa? enggak. Ya udah, lu. Iya, yang beli. Dari tadi gua nungguin lu. Cuek. Emang gak ada otak si Gendon. Malam-malam gini nyari rokok. Mana ada yang buka? Ada warung nih. Ada orangnya nggak ya? Beli, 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 beli. Tolong nutup lagi. Ada orang nggak ya? Beli. Wah, tuku wah. Beli nantang. Rokok Epo diecer tuh, Wak. Diecer. Beli berapa ya? Tuku loro be, Wak. Siji pira, Wak? 2.500. 2500 ya, Wak? Oh. Wes, makasih, Wak. Heh, duit nandi, kolok. Bayar lu, poho. Ceblek teh. Iya, Wak. Aduh, Wak. Oh. Iya, Wak, datang, Wak. Ini dek teh lep up. Oh, jadi uang itu Wong itu. Wong dewek.